Naaiv za'gengh peix fuc nyei oc, Tin-Hungh bun mbuo, beu mbuo, ziux goux mbuo jiex mingh jiex daaih, bieqc cuotv. Mbuo yietc dangh nyei naaiv, yietc dangh nyei wuov, mbuo yaac oix duqv nyei. Mbuo, yie nzuonx daaih biauv, mv gaengh nzuonx nor, yie yaac daux gaux. Mbuo daux gaux gorngv Tin-Hungh beu jienv baengh orn nyei nzuonx taux biauv, za'gengh nzuonx taux biauv daaih, hnangv naaic baengh orn nyei. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh, laengz zingh mbuo mienh muoz oc, jiu-baang doic dauh dauh. Mv gunv lungh jorm baac mbuo weic sienx Tin-Hungh oc, mbuo hnamv Yesu, mbuo daaih ceng Tin-Hungh, mbuo daaih ceng mbuo Njoux Ziouv Yesu. Hnangv nzung gorngv nor, sienx liuz nyei mienh benx Tin-Hungh naamh nyouz mi'aqv. Nor mbuo hnamv Tin-Hungh oc, bun mbuo haih yiem wuonv Tin-Hungh nza'hmien. Ninh jeiv dongh mbuo sienx liuz mv deix naaiv, mbuo haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, benx ninh naamh nyouz mi'aqv. Tin-Hungh mborqv jienv yienx mbuo. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx mbuo naaic, maiv maaih haaix nyungc haih zorqv duqv cuotv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo yaac mv haih biaux mv duqv Tin-Hungh aqv. Mbuo Tin-Hungh nqaapv yienx mbuo mi'aqv. Weic zuqc mbuo jiez gorn sienx wuov zanc mbuo laengz nzuih gorngv, Ziouv Yesu aac, yie benx nyei naamh nyouz mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo ih hnoi nyei oc dauh mbuo jiez gorn zuqc doz nyei waac benx mbuo dauh norm Wedding Iu-Mienh Nazareth jiu-baang, se leiz-baaix hnoi oc, njiec aanx, Sunday, July 21st, 2024. Leiz-baaix hnoi 7 hlaax 21, 2024. 7 hlaax 21 aqv, haiz fatv gau oc, nangv jienv mienh 4 hnyangx, 2024 norm hnyangx. Gong beqv zoux jienv mingh oc, liuz haiz hnoi yaac mv lauh, hlaax yaac mv lauh, hnyangx yaac mv ndaauv oc. Zunh doz nyei hoc dauh se gorngv taux Yesu, Tin-Hungh nyei nqa'haav laai waac. Jesus, God's last word. Janx waac gorngv, hnangv naaic Yesu benx Tin-Hungh nyei waac, buangh mbuo caux mbuo baamh mienh jiu tong, caux mbuo baamh mienh gorngv waac jiex mingh jiex daaih dorh mbuo, dorh jauv mbuo zoux nyungc zeiv, zoux eix leiz dorh mbuo, zoux bieiv dorh mbuo, haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Kungx Yesu ganh hnangv zoux jauv. Maaih nduqc diuh jauv oix zuqc kaux Yesu, haih mingh duqv taux Tin-Hungh wuov, haih mingh duqv taux tin-dorngh. Cuotv liuz Ziouv Yesu, maiv maaih haaix dauh haih caux mbuo gorngv waac. Cuotv liuz Yesu, mbuo maiv haih mingh taux Tin-Hungh wuov. Hnangv naaic, mv norm hoc dauh se gorngv taux Yesu, se Tin-Hungh nyei nqa'haav laai waac. Mbuo doqc Ging-Sou yiem wuov Hipv^lu da'1 zaang liuz da'1 taux 12 yiemc. Da'1 taux 12 yiemc Ging-Sou. Ndaangc maengx mbuo doqc Ging-Sou mbuo daux gaux oc, mbuo tov Singx Lingh dorh jauv mbuo. Dorh ziec mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, laengz zingh meih oc, bun yie mbuo yietc zungv jiex mingh jiex daaih baengh orn nyei. Laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh, za'gengh beix fuqv haic mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv zeix maanc muotc nyei Ziouv, beu yie mbuo ziangh maengc nyei Ziouv. Ziouv maiv leih yie mbuo, hnamv yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo oix zuqc hnamv nzuonx bun Ziouv, hnamv Ziouv gauh camv jiex nyungc-nyungc. Tov Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo ih zanc mingh naamh nyouz m'jangc m'sieqv yie mbuo bieqc daaih ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Dorh jienv yie mbuo ih zanc muangx Ziouv nyei doz. Tov Singx Lingh dorh jauv bun yie mbuo haih muangx duqv haiz Ziouv nyei doz, bun yie mbenc daaih nyei sou yaac haih gorngv duqv mengh baeqc yiem naaiv deix waac, dongh yie mbenc daaih nyei waac, haih gorngv duqv mengh baeqc bun Ziouv nyei naamh nyouz haih bieqc hnyouv taux dongh wuov oix hiuv duqv nyei, bun ninh wuonh haih hlo nyei doz, bun ninh wuonh haih hlo nyei jienv nyei waac. Tov Singx Lingh dorh jauv oc. Yie tov daux gaux fungx norm ziangh bun Ziouv Yesu dorh jauv dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic mbuo mangc taux oc, ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh mbuo yaac maaih PowerPoint nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh mbuo ziux benx live, Facebook Live nyei oc, fai YouTube nyei, bungx cuotv YouTube nyei oc, mbuo ziux naaiv deix wuov, mbuo record mv deix naaiv Facebook Live mv deix taux bieqc YouTube. YouTube fai oc nyei mienh, naaiv oix laengz zingh bun meih mbuo oc. Lengc jeiv ndau muangx tin nziex mbuo oc, ninh mbuo, ninh haaix zanc nduov ziux cuotv daaih bun mbuo mangc kungx bieqc YouTube oc. Bun jang haiz Waanc Ziou gorx gorngv, ninh haaix zanc mangc mbuo nyei nzung oc, mangc haaix zanc mbuo mangc mbuo doqc doqc waac buatc nyei, a'hneiv haic oc. Hnangv naaic ninh gorngv mbuox yie orn duqv hnyouv. Hnangv naaic mbuo bungx cuotv mv baac mbuo maaih leic nyei oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo mv ndortv buonv oc. Hnangv naaic, wuov norm jiu-baang mbuo mv zeiz show up bun haaix dauh oc, mv baac mbuo oix bun dongh wuov oix mangc nyei mienh bun ninh mbuo caux jienv duqv mangc nyei wuov. Haih longx nyei meih mbuo ziux duqv oc, maaih ziangh hoc Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz, mbuo Ging-Sou nyei waac mbuo daaih doqc yiem wuov Hipv^lu Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux 12 yiemc. Doqc Ging-Sou ndaauv deix nyei oc. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo oc, benx wuov Tin-Hungh nyei ka'laaix waac. Loz-hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei zuangx douc waac mienh yaac longc camv nyungc za'eix caux mbuo nyei ong-taaix mbuo gorngv camv nzunc. Da'nyeic, mv baac yiem naaiv deix setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn caux mbuo gorngv. Naaiv dauh Dorn Tin-Hungh longc zeix maanc muotc yaac paaiv ninh nzipc maanc muotc benx ninh nyei jaa-dingh. Da'faam, ninh aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac zuangv nzengc Tin-Hungh. Aengx longc ninh maaih hnaangx dauh nyei waac bouh jienv maanc muotc. Ninh nzaaux liuz mbuo, ninh nzaaux liuz baamh mienh nyei zuiz, nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv maaih hnaangx dauh nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Yie da'feix yiemc. Wuov kang hoc dauh gorngv, Tin-Hungh nyei Dorn zoux gauh hlo jiex zuangx fin-mienh. Da'feix yiemc. Naaiv dauh Dorn duqv zoux gauh hlo jiex fin-mienh, ndongc Tin-Hungh cuotv mbuox, cuotv bun ninh wuov norm mbuox gauh hlo jiex zuangx fin-mienh nyei mbuox. Weic zuqc Tin-Hungh maiv mbuox jiex haaix dauh fin-mienh, Meih zoux yie nyei Dorn, ih zanc yie benx meih nyei Die. Ninh yaac maiv nuqv jiex haaix dauh fin-mienh gorngv, Yie oix zoux meih nyei Die, ninh oix benx yie nyei Dorn aqv. Da'luoqc, aengx maaih nzunc dongh Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei Dorn la'gauv bieqc baamh gen wuov zanc, ninh gorngv, Tin-Hungh nyei zuangx fin-mienh oix zuqc baaix ninh. Da'cietv, gorngv taux fin-mienh wuov zanc, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh bun ninh nyei fin-mienh benx nziaaux, yaac bun ninh nyei bou benx douz-mbietc. Da'betv, mv baac gorngv taux ninh nyei Dorn wuov zanc, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, meih nyei weic oix yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Meih yaac oix baengh fim nyei gunv meih nyei guoqv. Da'juov, zoux horpc nyei jauv meih hnamv, zoux orqv nyei meih nzorng. Weic naaiv Tin-Hungh, dongh meih nyei Tin-Hungh, longc orn mienh nyei youh hietv meih, orn meih zoux gauh hlo jiex nyei yietc zungv doic. Da'ziepc, Tin-Hungh yaac gorngv, Ziouv aac, yiem gorn wuov zanc meih zeix cuotv ndau nyei gorn-ndoqv daaih, yaac longc ganh nyei buoz zeix cuotv lungh. 11, lungh ndau zungv oix zuqc mietc, mv baac meih yietc liuz yiem. Lungh ndau oix buangv, oix hnangv lui-houx nor loz nzengc. 12, meih oix zorqv lungh ndau njunc jienv hnangv njunc domh lui. Lungh ndau ziouc goiv yienc hnangv yienc lui, mv baac meih yienc liuz hnangv loz wuov nor. Meih nyei hnyangx-jeiv yienc liuz yaac maiv jomc. Hnangv naaiv deix Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo haaix hnangv nor, se maaih leiz gorngv taux Tin-Hungh. Porv mengh Tin-Hungh benx haaix nyungc, benx haaix dauh Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux haaix nyungc. Tin-Hungh benx yienc liuz nyei Tin-Hungh, yienc liuz yiem. Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Aengx Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn, paaiv ninh nyei Dorn daaih baamh gen, bieqc naaiv baamh gen, liuz caux mbuo baamh mienh jiu tong oc. Tin-Hungh gorngv Yesu zoux gauh hlo jiex fin-mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei fin-mienh. Yesu zoux gauh hlo jiex benx da'yietv gunv nzengc Tin-Hungh nyei maanc muotc. Ninh maaih hnaangx dauh hlo longx, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, bouh jienv maanc muotc. Maanc muotc gorngv zuqc mbuo baamh gen ih zanc naaiv, mbuo baamh mienh naaiv caux nyungc-nyungc zeix deix ga'naaiv, nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc dauh dauh baamh mienh, nyungc-nyungc yiem lungh zaangc ga'naaiv, maanc muotc aqv. Tin-Hungh bun longc Yesu zeix cuotv daaih. Tin-Hungh paaiv bun ninh goux ninh nyei jaa-dingh, aengx longc hnaangx dauh bouh jienv naaiv deix maanc muotc. Hnangv naaic, gorngv taux mbuo nyei Tin-Hungh se benx yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Lungh ndau oix jiex nzengc, Tin-Hungh zungv haih zoux duqv zorqv lungh ndau njunc daaih hnangv njunc domh lui nor. Mv baac Tin-Hungh ganh yietc liuz haih yiem, yietc liuz yiem. Tin-Hungh yietc liuz mv goiv yienc. Tin-Hungh nyei hnyangx-jeiv yietc liuz maiv jomc. Tin-Hungh maaih hnyangx-jeiv. Ninh maiv maaih hnyangx-jeiv, maiv maaih soux mouc. Mv maaih gorngv Tin-Hungh ziangh duqv 60, buangv 10 zaangv oc, maiv maaih, maiv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh ganh yietc liuz yiem. Hnangv naaiv loz-hnoi sienx Tin-Hungh nyei baamh mienh, sienx ndaangc jiex Tin-Hungh wuov baan mienh fai Janx oc, hnyangx-jeiv 900 lengh hnyangx, 700-800 lengh hnyangx, zanv jienv zanv jienv njiec oc. 500 lengh hnyangx, 600 lengh hnyangx, 500 lengh hnyangx, 400 lengh hnyangx, 300 lengh hnyangx. Nzunc hnoi taux duqv naaic aqv. Nzunc hnoi yiem Yesu yiemx liuz lungh ndiev, taux mbuo mv baan, taux mbuo norm lungh ndiev, mbuo ziangh duqv 100 lengh deix hnangv, lauh haic aqv, zungv kouv haic aqv. Sin yaac nduov hei jienv njiec, mau jienv njiec, ndopv yaac nyauc jienv mingh, jaic jienv mingh, ziangh lauh deix hnangv nor. Ziangh duqv 100 hnyangx mienh jaav yaac jutv jienv mingh. Mv baac loz-hnoi nyei 900 lengh hnyangx nyei mienh naaic, hnangv nor, bueix jienv coux daic, corc se maaih sienx fim nyei oc. Ging-Sou gorngv, corc jiex mingh jiex daaih duqv nyei, corc se maaih sienx fim nyei. Hnangv naaic, deix Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo oc, mbuo nyei Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem, hnyangx-jeiv yietc liuz maiv jomc. Se bun cing gorngv wuonv haic oc, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh dongh wuonv wuov dauh. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maanc muotc ninh zeix daaih, ninh zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Yesu, longc Yesu caux mbuo gorngv waac. Introduction oc, bun mbuo mangc taux gorngv, wuov dorh daaih bun mbuo hiuv nyei waac gorngv, Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex million nyei mienh gorngv duqv tiuv ninh mbuo nyei maengc se weic naaiv buonv Ging-Sou. Mv baac yiem AD 303 wuov hnyangx, norm hnyangx-daauh, Lomaa Janx, naaiv nyungc Janx, naaiv fingx Janx oc, Lomaa naaiv fingx Janx, ninh mbuo heuc Empire, naaiv jauv Janx ninh mbuo oix nzauz Ging-Sou daaih ndui jienv buov guangc. Naaiv dongh norm hnyangx, dongh norm ziangh hoc, ninh mbuo ndui Ging-Sou buov guangc, lorz Ging-Sou buov guangc, ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh fai? Zeiz nyei oc, ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv, mv maaih, mv buatc Tin-Hungh, mv maaih Tin-Hungh loz-hnoi naaic hnangv nor. Dongh naaiv 303 naaiv norm hnyangx oc, AD, AD naaiv, yiem Yesu daic liuz oc, after that, AD. Hnangv naaic, BC naaiv before Christ oc, before Christ, before before death. BC se benx gorngv before Christ. AD se after death. Dongh norm hnyangx dauh naaiv ninh mbuo oix corc oix zorqv Ging-Sou nzaaux daaih buov guangc nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv sienx, mv sienx mbuo maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo lorz mv buatc maaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux lungh zoux ndau mv baac ninh mbuo mv hiuv, gorngv mv buatc. Mv baac hnangv haaix nor, weic zuqc ninh mbuo gorngv sienx Yesu maiv maaih haaix nyungc eix leiz, fai maiv maaih haaix nyungc mueiz, yaac maiv lamh longc. Ninh gorngv sienx Yesu, sienx Tin-Hungh naaiv mv lamh longc tengx duqv ninh mbuo. Mv baac weic zuqc Ziouv Yesu daic mingh oc, aengx haih panh nangh daaih, ninh mbuo cingx daaih sienx gorngv, yaac maiv gorngv oix buov Ging-Sou guangc yiem naaiv mingh, ninh cingx daaih sienx gorngv Ging-Sou maaih lamh longc. O, Yesu daic liuz aengx panh nangh. Yiem naaiv mingh cingx daaih sienx gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, za'gengh haih panh nangh nyei oc. Hnangv nor, ih zanc yiem Yiutai Janx caux naaiv Lomaa Janx oc, ninh mbuo sienx gorngv Yesu maiv haih panh nangh. Ninh mbuo nzaeng jienv norm dorngx nyei oc. Ih zanc ninh gorngv mv panh nangh, mv gaengh panh nangh. Yesu oix daaih da'nyeic nzunc, ninh mbuo corc mv hiuv gorngv haiz gorngv haaix nyungc oc. Yesu zungv daaih liuz fai, fai Yesu mv daaih fai oc, ninh mbuo nzaeng jienv nyei. Taux ih jaax hnoi nor, Ging-Sou nor gorngv. Naaiv da'yietv nyungc mbuo gorngv taux wuov, ih hnoi mbuo oix mangc taux yietc i nyungc, buo nyungc, buo nyungc eix leiz. Buo nyungc eix leiz gorngv taux wuov Tin-Hungh nyei waac daaih caux mbuo gorngv oc. Da'yietv nyungc se Tin-Hungh nyei nqa'haav laai waac yiem jiu tong nyei jauv. God's last word in communication. Yiem naaiv da'yietv yiemc wuov oc. Yiem da'yietv yiemc ninh gorngv jienv mbuox mbuo, loz-hnoi Tin-Hungh longc ninh nyei zuangx douc waac mienh, yaac longc camv nyungc za'eix caux mienh, caux mbuo nyei ong-taaix mbuo gorngv camv nzunc oc. Mbuo nyei ong-taaix mbuo se Apc^laa^ham mbuo oc. Apc^laa^ham, Tin-Hungh caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh paaiv ninh cuotv ga'naaiv deic-bung ni oc. Hnangv naaic Tin-Hungh caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh caux Mose gorngv waac, diuh lingc bun Mose oc. Mose zipv duqv 12 diuh lingc se Tin-Hungh caux ninh gorngv waac. Naaiv se mbuo nyei douc waac mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen oc, mbuo nyei ong-taaix nyei douc waac. Mbuo sienx gorngv, mbuo sienx Yesu mienh se benx Apc^laa^ham, benx mbuo nyei ong-taaix nyei. Saalaa, Apc^laa^ham nyei auv, Saalaa yaac benx m'gux ngaeqv, benx mbuo baamh mienh nyei m'gux ngaeqv oc. Loz-hnoi Aa^ndam Haawaa oc, mv baac Tin-Hungh mv paaiv gorngv mbuox Aa^ndam mbuo Haawaa mbuo i dauh oc, meih mbuo oix maaih fu'jueiv oc, maaih fun-faqv, maaih mienh maanh buangv naaiv lungh ndiev. Mv baac Tin-Hungh paaiv waac bun Apc^laa^ham gorngv, yie oix bun meih hlo nyei benx hlo nyei yietc fingx, maaih fun-faqv, maaih cuotv baamh mienh hiaangx camv jangv camv jienv mingh se weic meih oc. Tin-Hungh paaiv waac bun ninh, Apc^laa^ham naaic hnangv nor. Apc^laa^ham duqv zoux mbuo nyei ong-taaix ngaeqv, benx sienx Tin-Hungh mienh nyei ong-taaix ngaeqv. Naaiv wuov loz-hnoi oc, Tin-Hungh longc baamh mienh, longc douc waac mienh caux mbuo gorngv waac, se Apc^laa^ham mbuo fai Mose mbuo fai oc, ganh dauh, dongh wuov haih caux Tin-Hungh jiu tong, Tin-Hungh ginv daaih wuov deix wuov horpc ninh hnyouv deix wuov, ninh benx wuov ninh mienh caux Tin-Hungh jiu tong. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh nyei nqa'haav laai waac haih njoux mienh, God's last word in salvation, yiem Hipv^lu Sou da'nyeic da'faam yiemc wuov, yiem jangx mbuo doqc wuov gorngv jienv mingh. Ninh gorngv, mv baac yiem naaiv deix setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn caux mbuo gorngv. Naaiv dauh Dorn, Tin-Hungh longc ninh zeix maanc muotc, yaac paaiv ninh nzipc maanc muotc benx ninh nyei jaa-dingh. Hnangv naaic, Tin-Hungh paaiv Yesu, ninh nyei maanc muotc bun Yesu goux, benx ninh jaa-dingh nzengc oc. Da'faam yiemc, ninh gorngv, Tin-Hungh nyei njang-laangc, ninh aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac zuangv nzengc Tin-Hungh, aengx longc ninh nyei lingc nyei waac bouh jienv maanc muotc. Ninh nzaaux liuz baamh mienh nyei zuiz, nqa'haav yiem Tin-Hungh, nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv maaih hnaangx dauh nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Naaiv se bun cing gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc oc, ninh aengv Tin-Hungh njang-laangc bun mbuo buatc. Aengv Tin-Hungh njang-laangc se hnangv nor, eix leiz se Yesu njiec baamh gen oc, gorngv mbuox gorngv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv hnangv nor hnangv nor. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv heuc mbuo zuqc goiv hnyouv sienx ninh, sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nor, da'faanh naaiv oc, Ging-Sou gorngv ziex nzunc nyei, gorngv jienv yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx oc. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh hnoi da'faanh naaiv, baamh mienh zuqc goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, camv jienv camv jienv mingh. Mv dungx zoux ei mbuo nyei hnyouv, ei baamh mienh, ei baamh gen, zoux bieqc baamh gen nyei jauv. Hnangv naaic heuc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic tengx mbuo longc mbuo gorngv waac caux mbuo, ninh aengx bouh jienv maanc muotc oc. Ninh nzaaux liuz mbuo nyei zuiz, ninh gorngv, nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv maaih hnaangx dauh nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Nqa'haav ninh nzaaux liuz mbuo nyei zuiz oc, ninh paan nangh liuz, ninh duqv faaux tin-dorngh, ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Maaih hnaangx dauh nyei dorngx wuov. Mbiv wuov, Yo^han 1 zaang 5 yiemc wuov, ninh gorngv, njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. The light shines through the darknesses, and the darknesses can never extinguish it. Gorngv maiv haih hingh njang. Yie mbuo buatc taux naaiv se hnangv gorngv taux haaix nyungc, hmuangx beiv taux haaix nyungc, njang beiv taux haaix nyungc. Njang se naaiv dauh Dorn, Tin-Hungh longc ninh bieqc baamh gen, longc ninh daaih yiem baamh gen oc zoux njang. Njang nyei taux aqv, hmuangx maiv haih hingh hmuangx, hmuangx naaic biaux nzengc mi'aqv. Deix naaiv mbuo ih zanc naaiv oc, mv norm leiz-baaix dorngh gu'nyuoz naaiv, mbuo bungx daic dang hmuangx nyei, mv baac yie bungx ziepc dang, mbuo mangc duqv buatc aqv, hmuangx nyei jauv biaux nzengc mi'aqv. Yesu benx njang, baamh gen, Saadaan se benx hmuangx, baamh gen se benx hmuangx. Mbuo sienx ninh nyei mienh bieqc njang daaih, mbuo zoux njang, mbuo duqv norm njang yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz mv dungx sienx gorngv, baamh mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, nzunc lomh mbiorqc oc, yiem lomh mbiorqc hmuangx naaic fai, gorngv mbienv mbong fai oc. Mv deix naaiv ninh mbuo gorngv nduov wuov gamh nziex mienv hoic ninh mbuo, dorh mbuo daaih gorngv deix waac nyei, gorngv cuotv mbuo bun mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Gorngv mbienv mbong fai mingh nzunc lomh mbiorqc fai, hnangv nor gorngv. Mv dungx sienx, Tin-Hungh njang jiex oc, mbuo Ziouv Yesu naaiv njang jiex. Yesu yietv bieqc hmuangx, njang, dorh njang taux baamh gen oc, hmuangx nyei jauv maiv hingh njang. Zunc Saadaan biaux nzengc, Yesu hingh mi'aqv. Hmuangx nyei jauv hingh biaux nzengc mi'aqv. Hmuangx se Saadaan oc. Hnangv naaic mbuo nyei Yesu zoux njang, njang bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx maiv hingh njang. Se kangv oc, Yo^han fih hnangv nyei, 6 zaang 68 yiemc. Simon Bide dau, Ziouv aah! Yie mbuo oix zuqc mingh gan haaix dauh? Se dongh meih ganh nyei waac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, Simon Bide gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc simv nqoi oc, simv nqoi yie. Yie oix zuqc leih meih mbuo. Mv baac meih mbuo mv duqv buatc yie se taux yiem tin-dorngh ziangh hoc meih se aengx duqv buatc yie. Meih mbuo leih yie se hnangv nor. Mv baac Bide haiz nzauh, Bide haiz maiv lamh gorngv nyungc dorngx. Ninh gorngv, Ziouv aac, nyungc hnangv naaic yie mbuo mingh gan dauh? Meih ganh hnangv niaa, kungx meih ganh zoux njang hnangv niaa oc. Naaiv Bide bieqc hnyouv gorngv Yesu zoux njang. Bide maaih hnaangx dauh oc, Yesu maaih hnaangx dauh oc, ninh gorngv bouh jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Bide gorngv, Yie mbuo zuqc mingh gan haaix dauh naaic? Gorngv meih heuc yie mbuo simv nqoi nor, yie mbuo mv lamh gan dorngx. Yesu zoux njang se hnangv naaic. Da'faam nyungc, Tin-Hungh nyei waac yiem taaih faaux hlang nyei sic. Ninh gorngv God's word in exaltation. Yiem wuov da'faam yiemc wuov, Hipv^lu da'yietv zaang da'faam yiemc oc. Ninh aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac zuangv nzengc Tin-Hungh. Aengx longc ninh nyei lingc nyei waac bouh jienv maanc muotc. Ninh nzaaux liuz baamh mienh nyei zuiz oc. Nqa'haav yiem tin-dorngh zueiz jienv Tin-Hungh maaih haaix dauh nyei, Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Naaiv ninh aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc, yiem bieqc naaiv baamh gen maiv haaix nyungc hingh jiex Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh, Yesu daaih baamh gen ninh aengv Tin-Hungh njang-laangc, se gorngv taux nzaaux sai-gorx mbuo nyei zaux. Yesu nzaaux, tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux eix leiz se, yie oix bun meih mbuo zuotc nyungc, nzaaux liuz zaux bun meih mbuo laanh, nduov, hnamv laanh, laanh taaih laanh. Mv dungx taaih mbuo ganh zoux hlo, mv dungx taaih mbuo ganh guai, mv baac oix zuqc taaih meih gorx-youz, zatv mbuo ganh njiec. Yesu nzaaux sai-gorx mbuo zaux hnangv, bun cing hnangv nor, aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh zuangv nzengc Tin-Hungh. Ninh daaih Tin-Hungh ganh oc, cuotv seix dangh hnangv yiem baamh gen hnangv, benx baamh mienh dangh hnangv. 32 hnyangx hnangv aengx daic liuz aengx panh nangh mi'aqv. Se gorngv ninh mv duqv panh nangh, ninh mv daic, Lomaa baeng mv zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax, ninh mv duqv daic, ninh mv haih faaux tin-dorngh. Hnangv naaic 32 hnyangx gu'nyuoz ninh yiem baamh gen benx dangh baamh mienh hnangv, mv lauh. Ninh aengv Tin-Hungh njang-laangc dorh jienv baamh mienh, ninh nyei sai-gorx mbuo fai gan Tin-Hungh wuov deix mienh maaih 70 lengh dauh mienh fai 100 lengh dauh mienh oc, jiex mingh jiex daaih yiem deix luonh zuonv dorngx oc, mingh tengx mienh daux gaux, mingh tengx mangc baengc mi'aqv, mingh mangc haaix dauh kouv, mingh tengx zorc baengc, jiex mingh jiex daaih yiem 32 hnyangx ziangh hoc. Hnangv naaic, ninh aengv Tin-Hungh njang-laangc, ninh ganh se benx Tin-Hungh. Maaih deix mbuo ziangh hoc mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo hnamv maiv baeqc. Nyungc yaac gorngv Tin-Hungh, nyungc yaac gorngv Yesu, nyungc yaac gorngv Tin-Hungh nyei Dorn. Mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Tin-Hungh, Yesu daaih Tin-Hungh. Mbuo Ging-Sou gorngv mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh, mbuo buatc Yesu daaih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor. Tin-Hungh nyei fangx zeiv daaih hnangv nor. Tin-Hungh fangx zeiv daaih, wuov, hmien baeqc nyei, hmien ndaauv ndaauv nor, hlo hlang nyei, cuotv deix siaam nor, Tin-Hungh fangx zeiv. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac fai Tin-Hungh nyei qiex, loz-hnoi caux Mose gorngv waac fai caux Apc^laa^ham gorngv waac, haiz deix qiex yiem mbuonx gu'nguaaic mbui nyei hnangv, haiz hnangv wuom-mouh nor cuotv nor hnangv, mv baac zieqv mv duqv se naaic haaix dauh, haaix dauh zieqv mv duqv qiex. Tin-Hungh se hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaiv se eix leiz, mbuo Tin-Hungh maaih haaix dauh se dongh naaiv nyungc eix leiz oc. Ninh aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh nzaaux liuz mbuo nyei zuiz. Mv maaih haaix dauh nzaaux mbuo nyei zuiz, mv baac Yesu nzaaux mbuo nyei zuiz. Nzaaux liuz aeqv, ninh duqv faaux tin-dorngh mi'aqv. Mv nzunc hnoi ninh bouh jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc, bouh jienv maanc muotc, tengx jienv mbuo ih zanc. Ging-Sou gorngv, meih tov maah, meih tov Yesu ziouc tengx meih bungx nyungc-nyungc longx nyei jauv njiec bun meih. Se Singx Lingh haiz mi'aqv. Singx Lingh tov mbuox Yesu gorngv, tengx naaiv dauh mienh oix zorc baengc fai, tengx naaiv dauh mienh ceix fuqv bun ninh fai, hnangv nor, tengx ninh tov. Ging-Sou gorngv meih mbuo zungv maiv gaengh tov jiex, gunv tov maah! Tov meih mbuo ziouc duqv, ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi. Meih mbuo lorz ziouc buatc. Gorngv mbuo mv lorz nor mv buatc, ngaengv gaengh nor gaengh mv nqoi. Haaix dauh mingh taux mienh nyei gaengh oc, oix mingh norm, oix bieqc norm biauv mingh taux gaengh ndaangc mv ngaengv gaengh, ziangh hnoi ziangh aanx souv fai? Mv zeiz oc. Mbuo zuqc ngaengv gaengh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh fih hnangv nyei. Mbuo sienx liuz Yesu oix zuqc haih daux gaux, oix zuqc ngongh daux gaux, oix zuqc lorz Tin-Hungh, oix zuqc daux gaux jiu tong. Tin-Hungh ceix bun mbuo. Yesu, dongh wuov dauh Yesu ceix fuqv bun mbuo, zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Hipv^lu 11 zaang 10 taux 12 yiemc wuov, Tin-Hungh yaac gorngv oc, Ziouv aac, yiem gorn wuov zanc meih zeix maanc, zeix cuotv ndau nyei gorn-ndoqv, yaac longc ganh nyei buoz zeix cuotv lungh. Lungh ndau zungv oix mietc, oix zuqc mietc, mv baac meih yietc liuz yiem. Lungh ndau oix hnangv lui-houx nor loz nzengc. Meih oix zorqv lungh ndau njunc jienv hnangv njunc domh lui. Lungh ndau ziouc goiv yienc nzengc, ziouc goiv yienc hnangv yienc lui, mv baac meih yietc liuz hnangv loz wuov nor. Meih nyei hnyangx-jeiv yietc liuz maiv jomc. Se mbuo bieqc hnyouv naaiv gorngv taux Tin-Hungh ganh, lungh ndau jiex nzengc mv baac Tin-Hungh hnangv loz nor. Mv baac Tin-Hungh yietc liuz mv haih loz, Tin-Hungh yietc liuz mv waaic, Tin-Hungh nyei hnyangx-jeiv yietc liuz maiv jomc. Maaih nyei oc. Laauc Yaangh Sou yiem 11 zaang 15 yiemc wuov, ninh gorngv, da'cietv dauh fin-mienh oc, Yo^han buatc laauc yaangh nyei sic, biomv ninh nyei nzatc, ziouc maaih qiex camv nyei yiem wuov tin-dorngh gorngv mbui nyei, Ih zanc baamh gen benx mbuo nyei Ziouv, yaac benx ninh nyei Giduc nyei guoqv. Ninh oix yietc liuz gunv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv se yietc Ziouv Yesu oix gunv taux maanc gouv maanc doic, yietc liuz gunv jienv. Mbuo sienx ninh mienh fih hnangv nyei, ninh oix gunv jienv mbuo, mv bun Saadaan zorqv mbuo cuotv, bun Saadaan nduov mbuo cuotv, aengx cuotv Yesu mv sienx. Naaiv se ninh yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. 15 yiemc oc, yiem Janx waac wuov, gorngv mbuo mv doqc mienh wuov deix oc, doqc Janx waac, naaiv se an jienv naaiv fih hnangv nyei oc, doqc Janx mienh waac doqc wuov oc. Haih setv mueiz oc, ninh gorngv, setv mueiz waac oc, njoux Ziouv Yesu daaih baamh gen mv baac m'daaih hnangv mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh daaih hnangv mbuo nor. Ninh daaih yiem mbuo nyei mbu'ndongx caux mbuo fih hnangv nyei, mv baac ninh zoux i laanh mienh nyei gong. Ninh zoux mbuo nyei nziaauc doic, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. I nyungc gong se hnangv nor bun cing. Ninh zoux mbuo nyei nziaauc doic, hnangv nor mbuo hnamv yietc dauh mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv baac ninh aengx zoux mbuo nyei nziaauc doic, ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh njoux mbuo, ninh tengx mbuo tengx zuiz mi'aqv oc. Hnangv naaic benx mbuo nyei nziaauc doic, benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh dorh Tin-Hungh nyei nqa'haav laai nyei waac daaih bun mbuo. Yiem naaiv nqa'haav laai naaiv nzunc, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac, se yiem ninh nyei Dorn daaih. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc muangx longx nyei ei jienv ninh nyei waac zoux. Aamen. Oix zuqc muangx longx nyei naaiv buonv Ging-Sou nyei waac, ei jienv zoux, ei jienv Yesu mbuox mbuo nyei waac zoux, ei jienv Yesu zoux nyei jauv, ei jienv Yesu aengv Tin-Hungh njang-laangc zoux daaih bun mbuo buatc wuov deix wuov. Haaix nyungc zien nyei longx nyei mbuo zoux wuov. Haaix nyungc zien nyei, maaih sienx fim nyei mbuo oix zuqc sienx wuov. Haaix nyungc baamh mienh gorngv mbuo mv dungx sienx oc. Baamh mienh nduov mbuo, mbuo mv dungx sienx oc. Ging-Sou heuc baamh mienh mv joux waac se mv gaengh duqv goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh, ninh heuc baamh mienh. Hnangv naaic, baamh mienh se oix zuqc, oix zanc-zanc nduov mbuo. Wuov sienx mienv se eix leiz se maaih mienv, maaih mienv gorngv liemh zeih heuc liemh zeih duqv. Mv baac laaic duqv mbuo sienx Yesu naaic, mv buatc mbuo nyei Yesu oc, mv buatc mbuo nyei Tin-Hungh, nyungc Tin-Hungh yiem haaix, mbuo mv buov, mv maaih zeiv buov heuc naaic mv maaih eix leiz. Hnangv nor, mv dungx sienx baamh mienh gorngv. Mbuo sienx Yesu, ninh yietc liuz maaih hnaangx dauh dauh, yietc liuz mv maaih, hnyangx-jeiv maiv jomc wuov dauh, yiem gorn taux setv mueiz wuov dauh. Mbuo nyei Tin-Hungh zoux gorn yaac zoux setv mueiz, yiem A mingh taux Z oc, beiv taux hnangv nor mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac mienv mv haiz, mienv gorngv jiex yie benx yiem gorn mingh taux, yiem A mingh taux Z oc, yie benx zoux gorn wuov dauh, benx setv mueiz dauh oc. Mienv gorngv naaiv oc. Mienv mv maaih. Naaiv mbuo Tin-Hungh maaih naaiv. Mbuo Tin-Hungh heuc mbuo Hnyangx-jeiv yietc liuz maiv jomc, Tin-Hungh yietc liuz ziangh, mbuo maaih lamh kaux. Mbuo sienx ninh nyei mienh dauh dauh duqv paan-nangh daaih mbuo ziangh jienv, yietc liuz caux Yesu yiem tin-dorngh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh.